Naragsak ti Christmas, iti Pilipinas. Ubing Paskwada ti inda, inda idagada. Amin ama sabat mo, ragsak na iduma. Ikablaaw daken ka, Merry Christmas kaka. Ay ikdem taaginaldok, sadang tukuna. Saan ang mabalin, adi ka mangrik na. Sa tangna ng lolo-lola, manong-manang agraman pa'y ni adi, masapadang agriing. Mapandamas kisimbang gabi, sadya'y ili, makipagsaghanat isasambay ti ari. Naragsak ti Christmas, iti Pilipinas. Ubing Paskwada ti inda, inda idagadat. Mabasang ka ng iti, matanat-nat mong ragsak. Naragsak, naragsak, naragsak ti Christmas, iti Pilipinas. Di simbaan nagadun amagatan, tubig tinubong puto bongbong when nasuman. Kaya't mo amin naramanan, kwarta at awang, man sa balita naganas ti maritnang. Nudong Noche Buena at kakaimas makan, uray nukasan triga, inda ipamuspusan. At lalakit di pagsasangwan itinamisaan, kalpasang panakinisa isimbaan. Naragsak ti Christmas, iti Pilipinas. Ubing Paskwada ti inda, inda idagadag. Mabasang ka na iti, matanat-nap mong ragsak. Naragsak, naragsak, naragsak ti Christmas, iti Pilipinas. Naragsak ti Christmas, iti Pilipinas. Ubing Paskwada ti inda, inda idagadan. Mabasang ka na iti, matanat-nap mong ragsak. Naragsak, naragsak, naragsak ti Christmas, iti Pilipinas. Naragsak, naragsak, naragsak ti Christmas, iti Pilipinas. La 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 la. La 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 la. La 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 la. San Lucas Kapitulo 2. Kadagiting aldaw, impaulog ni Emperador Augusto ti bilin ang mailista ti amin nga umili iti imperyo ti Roma. Daytoy ti umuna a census a naaramid idi madama a gobernador ni Quirino ijay Syria. Iti kasta, napan ti tunggal maysa iti irina tapno agpailistada. Agsipot ta nagtaod ni Jose iti kapututan ni David. Pimanaw iti ili a Nazaret ijay Galilea. Ket napan iti ili a Bethlehem ijay Judea. Ijay Bethlehem tinakayanaka ni Ari David. Kadwa ni Jose ni Maria a naitulag nga asawaan na iti panagdalyasat na. Masikog idi ni Maria. Ket idi adada ijay Bethlehem. Dimteng ti oras a panagpasngay na. Inyanak na tinuunang anak na lalaki ket binungon na iti lampin sana impaidda iti kulluong taawan pagyananda iti pagdagdagusan. Iti dayta apaset ti pagilyan adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda iti away nga agbanbantay kadagiti karnero da iti rabii. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo. Ket sinalnagan ida iti dayag ti Apo. Napalalo ti buteng da.
Ngem kinuna ti anghel kadakwada, Di kay agbuteng, adak ditoy amang yeg kada kayo iti nainbag a damag apakaragsakan nyo. Wen, da kayo ken dagiti amin at tao. Itangal daw, ditoy ili ni David, na ipasngay ti mangisalakan kada kayo, ni Kristo nga Apo. Daytoy ti pagilasinan nyo. Masarakan yon to ti maysa nga ubing, anabungon iti lampin, ken nakaidda iti kulloong. pagamuan, adadakkel a nailangitan a bunggoy a nagparang iti asideg ti anghel. Ikan kantada dagiti pagdaydayaw iti Dios. Gloria iti Diyos, iti kangatuan a langit. Ket dito'y daga, kapyaken talna kadagiti tattao apakaragsakan na. Apaman ang nakapanaw dagiti angheles nga agsubli sa dilangit, kinuna dagiti agpaspastor iti maysa ken maysa. Intayon ijay Bethlehem, intayo kitaan, daytoy ang napasamak nga impakam mo ti Apo kada tayo. Nagdardaras da nga rod anapan. Nasarakan da Maria ken Jose. Ken ti ubing a nakaidda iti kulluong. Idi makita da ti maladaga. Sinarita da kadakwada ti imbaga ti anghel maipapan iti ubing. Nasdaaw amin a nakangeg iti impagpadamag da. Tinandaanan ken pinanpanunot ni Maria amin dagitoy. Nagsubli dagiti agpaspastor ang mangikan kanta kadagiti panagdaydayaw iti Dios gapu kadagiti amin a nangeg ken nakita da. Napasamak ti amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw, dumteng ti tiyempo a panakakugit ti ubing. Ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan kenkwana ti anghel sakbay ti panakainaw na. Dumteng ti tiyempo a panagtungpal da Jose ken Maria iti seremonya ti panakadalus. Kas mayon nurot iti linteg ni Moises. Impanda nga rod ti ubing ijay Jerusalem tapno idatunda iti Apo kas nailanad iti linteg ti Apo. May daton iti Apo ti amin nga inauna a lalaki. Napanda tapno mangidatag damet iti sakripisyo asang kaparis apagaw wenno 2 a sibong ti kalapati. Kas mayunurot iti linteg ti Apo. Iti dayta a tiyempo, adalakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem. Naimbag ket managbuteng iti Dios ket padpadaanan na ti panakaisalakan ti Israel. Ada kenkwana ti Espiritu Santo. Impaltiin kenkwana ti Espiritu Santo adin tumatay aginggana ti makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaen iti panangidalan ti Espiritu. Simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing a Jesus ijay templo tapno aramiden da kenkwana ti ibilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing ket nagyaman iti Dios. Kinunana, Ita, tatinungpal mon ti karim, o Apo. Palubusa mon a pumusay asitatal nato adipan mo. Ta nakita kon kadagiti bukod ko a mata ti panangasalakan mo. Nga insaganam iti imatang dagiti amin at tattao. Maysa asilaw mangipakaam mo kadagiti hintil ti pagayatam. Ken mangyeg iti dayaw iti ilim nga Israel. nasdaaw dagiti naganak iti ubing iti sinaon ni Simeon maipapan kenkwana. Binindisyonan ida ni Simeon. Pinili ti Diyos dati nga ubing apakadadaelan kan pakaisalakanan ti ado iti Israel. Kinunana ken ni Maria, Na ituding a pagilasinan a supyaten to ti ado at tao. Iti kasta, may latakto dagiti nalimed a pampanunot da. Ket tapusom salputen to ti ladingit akas natadem a kampilan. adamot maysa a profeta a baket unayen. Iso ni Ana nga anak ni Fanuel iti tribo ti Aser. 7 atawan ang nagdenada iti asawa na. Ket 80 ken 4 atawanan a nabalo. Saan a pimampanaw iti templo? Aldaw rabii nagdaydayaw iti Dios. Nagayayunar ken nagkarkarara. Iti dayti met lang nga oras. Singmangpet ni Ana ket nagyaman iti Dios sa nagsaom maipapan iti ubing kadagiti amin nga agururay
iti panagwayawaya ti Dios iti Jerusalem. Idi naarami den da Jose ken Maria ti amin nga impanurot ti linteg ti Apo. Nagsublida iti ilida a Nazaret ijay Galilea. Di makkel ken pimigsa ti ubing. Napnuan iti sirib ket adda ken kuana ti parabor ti Dios. Tinawen ang mapan dagiti naganak ken ni Jesus ijay Jerusalem iti fiesta ti Paskwa. Idi agtawan ni Jesus iti 12 ket 2. Napanda na ki fiesta akas kadawyanda. Idi nalpasen ti fiesta ket agaw awiddan. Nagbati ni Jesus ijay Jerusalem adi ammo dagiti naganak ken kuana. Impagarudda nga adda iti bunggoyda. Maysa nga aldawda ang magmagna idi madlawda nga awan ni Jesus. Iso asinapulda kadagiti kakabagyan ken gagayemda. Agsipod tadidan masarakan, nagsublida ijay Jerusalem tapno sa pulinda sadyay. Iti maikatlong aldaw, nasarakan da ni Jesus ijay templo. Makikat katugaw kadagiti mga maestro a Hudyo. Agdengdengeg ken agsadsaludsod kadakwada. Nagsidaaw amin ang nakangeg ken kuana gapu kadagiti na insiriban asungbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana idi makita da. Anak ko, Kinuna ni inana, apay nga inaramid mo daytoy kada kami. Kasta unay ti danag mi kini amam amang mirbirok ken ka. Apay aya, binirbirok dak. insungbat ni Jesus. Diyo kadi ammo amasapol nga adak iti balay ni amak. Ngem di da naawatan ti imbaga ng kadakwada. Nakikuyog ni Jesus kadakwada ang nagawid ijay Nazaret, ket sadyay nagbalin ang natunog nga anak. Sinalamit matan amin dagitoy ni inana iti puso na. Dimakkel ni Jesus iti bagi ken nagbalin ang masirib. Ay ayo ken kuana ti Dios ken dagiti tatta. Paskuayo Manungken manang naimbag nga orasyo Timuden kenimutek tekanyo Ragragsak mi asumangbay kada kayo Naipas ngayon diari aberdo Sajay Belen, ulong anano mo Intay nga rut, kenkwa na dumayo Amang yepkas, panagdayaw tayo Paskwa manin, di kagat agim imot Mangwarwar ka, kedin ka mangirano Tay papaskuang kedin ka ibutos Iyawat mon tay bagas ken tay manok manin di kakat adim imot mangwarwar ka kedin ka mangirano ay papaskwam kedin ka ibubos iyawat mo ay bagas ken tay manok aglasakay
dumdeng di Pascua. Ngem may sakay pagpanana, panagragraksak, kaya sa pasak, naragsak, ang Pascuayo, nagasak, ang Pascuayo, ay 20 Pascua, lumadanunan, ragsak mo di ka masbalan. Mapangka, makipaswa, balbalay, gagayenta, tiyag nandun na duma-duma, tukit sinuman sa may kwarta, ay gulong, sikap-pakap-pa, Pascuayo, asang nabada, nakamisuot, gulong tsapato, Pascuayo ang nanay mo. Tumatibay kang kanta, lukas kuya gunting si Pascua. Ngayon may sakay ang panana, panagragraksak, kaya sa pasak, naragsak, ang Pascuayo, nagasak, ang Pascuayo, ay 20 Pascua, lumadanunan, ragsak mo di ka masbalan, ragsak mo di ka masbalan, ragsak mo di ka masbalan. May sa at sarikyan di jambu itiriribo tibiyas yatamuna dagijay nagkamang kenkwana umasideng ka asipapakumbaba pinisinong na sa bali di ubog iti kaasi ang burburayo
dakay amin nga agrigriga ken madagdag senan ken nanaen na kay iti sinong na iti sinong na iso ti sumbat iti problema pan nakaagas pan nakaliwliwa mangted ti piksa rag ukental na ni Kristo lang magkasabimita anyan ang kinatalgen anya ketin arat Tibiyag anay daton ken Kristo di kanto maikalat na isut magtarabay natalgen yakamak ken Kristo anyan ang kinatalgen anya ketin arat Tibiyag anay daton ken Kristo di kanto maikalat na isut magtarabay natalgen yakamak ken Kristo anyan ang kinatalgen anya ketin arat Tibiyag anay daton ken Kristo di kanto maikalat na isut magtarabay natalgen yakamak ken Kristo